Nunatsinni qatserisartut sakkortuunik suliaqareeraangamik politiitulli tarnikkut kingunerlutsitsisinnaasarput. Qaqortumili qatserisartut immikkut oqaloqatigeeriaaseq iluaqutigilluartarpaat. Misigisimasakka imminut pigiinnakkakka allamut tusaatillugit oqiliallannartorujorujussuusarami. Pingasunngornermi allanittaaq nutaarsiassaateqarluta Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Soraarnerussutisiaqalernissannut ileqqaarninni akiliinikippallaarsimaguit 2026-mi 2027-milu akileraarutivit qaffannissaanut ernumanngiinnarallarsinnaalerputit. Naalakkersuisummi akileraarutitigut procentinik qaffaanikkut akiliisitsisarneq atorunnaarsinniarallarpaat. Soraarnerussutisiaqalernissamut ileqqaartussaatitaanermi allannguigallarnissaq pillugu aningaasaqarnermut naalakkersuisup Inatsisartut ataatsimiinneranni ippassaq saqqummiuppaa. Naalakkersuisut inunnut soraarnerussutisiaqarnissamut aaqqissuussinermut akiliinikippallaartunut akileraartarnermut allagartami procentikkut akileraarutissakkut qaffaanikkut akiliisitsisarneq atorunnaarsinneqarallassasoq siunnersuutigaat. Tamanna isumaqarpoq ileqqaarnissamut 2026-mi 2027-milu akiliinikippallaarsimaguit tamanna ilinnut akiliisitsiniutigineqarnavianngitsoq aningaasaqarnermut naalakkersuisup nassuiaatigaa. Soraarnerussutisiaqarnissamut aaqqissuussinermut naammattumik akiliisimanngippat nikingassuk taanak taamaasilluni 2026-mi aamma 2027-mi akiliisitsiniutigineqassanngilaq. Tamatumani 2024-mi soraarnerussutisiassanut akiliinikippallaarsimasut 2026-mi akileraartarnermut allagartami tapitut akiligassiissutigineqassanngitsut tamanna isumaqarpoq. Siunnersuut 2026-mi tassa qaammatit marluunngitsulluunniit qaangiuppata atuutilersussatut siunnersuutaammat piaartumik iliuuseqarfiginiarlugu Naalakkersuisut iliuuseqarput. Siunnersuut ilaatigut nikingassummik akiliisitsiniarnermik 2026 aallartinneranit atorunnaarsinneqartussamik siunertaqarmat Inatsisartut siulittaasoqarfiat paaseqatigalugu 2026-mut aningaasanik inatsisissatut siunnersuummut oqaasertaliussanik inatsisissatut siunnersuutip imarisaanik atulersitsigallartumik saqqummiussisoqassaaq. Taama aaqqiissuteqarnikkut akiliisitsiniarnermik atorunnaarsitsineq angumerineqarsinnaasoq Múte B. Egedep nassuiaatigaa. Taamatut aaqqiinissaq eqquinerlunnginnissarlu innuttaasunut inatsisissatut siunnersuutip siunertaata naqissuserneqarnissaa taamatut qulakkeerniarneqarpoq. Soraarnerussutisiaqalernissamut ileqqaartussaatitaanerup atorunnaarsinneqarnissaanik Naleqqameersup Pele Brobergip siunnersuutaa Inatsisartuni aamma eqqartorneqarpoq. Siunnersuulli allanngortinnagu aappassaaneertussanngortinneqarpoq. Arnaq 49-nik ukiulik toqungasoq Qaqortup eqqaani nunaqarfimmi marlunngornermi ullaap tungaani siumorneqarpoq. Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiuutinut marlunngornermi ualikkut kingusissumi nalunaarutigaat. Politiit isumaaluttoqarneranik marlunngornermi ullaap tungaani saaffigineqareerlutik arnaq nunaqarfimmi najukkami toqungasoq siumorpaat. Nunaqarfik sorleq pineqarnersoq politiit allanngilaat. Arnalli qanigisaa kalerrinneqareersut nalunaarutigineqarpoq. Arnap siumorneqarnerani pisumi pasinartoqarnera pissutigalugu politiit aamma nunaqarfimmiipput. Københavnimi kalaallit illuutaata suliniut Naapitta 700.000 koruuninik aningaasaliiffigineqartoq aallartippaa. Suliniuteqartuusut suliniutip nunatta Danmarkillu akornanni naligiinnerusumik atassuteqartitsilissasoq neriuutigaat. Ataatsimut oqaluttuarisaanitsinni aamma nunatta Danmarkillu akornanni atassuteqarnermut suut ilusilersuisuuppat aamma nunat akornanni saammaateqatigiittoqarsinnaava? Apeqqutit taakku Københavnimi kalaallit illuutaanni suliniummi nutaami qitiupput. Suliniut nunani allamiunut akuulersitsinissamullu ministereqarfimmiit 700.000 koruuninik aningaasaliiffigineqartoq aqqutigalugu Danmarkimi Kalaallit Nalaattagaat pillugit oqalugiartarlunilu sammisaqartitsisassaaq. Aviaja Larsen aamma Lars Lerche Københavnimi kalaallit illuutaanni kultureqarnermik suliaqartuupput. Taakkulu suliniummi nutaami siuttuullutik. 2028 tungaanut suliniutissami kalaallit ammip qalipaataanik immikkoortitsineq nalaattagaat sammineqarlutillu kalaallit oqariartuutaasa siaruarsarneqarsinnaanerat aamma nunatta Danmarkillu akornanni qanoq ataqatigiittoqarsinnaanera misissorneqassaaq. Maanna qulequtarisatsinnut saassaagut. Nunatsinni qatserisartut sakkortuunik suliaqareeraangamik politiitulli tarnikkut kingunerlutsitsisinnaasarput. Qaqortumili qatserisartut suliaqareeraangamik oqaloqatigeriaaseq defusingimik taaguuteqartinneqartoq iluaqutigineqarpaat. Pujorsiortup inaat. Karl Larsen, ukiorpaalunngortuni. Qatserisartut. Qatserisartuunermini sakkortuunik nalaataqartarpoq. Pisut tamarmik sakkortuut tigisarpagut. Alarmi appinneraninngaanniit. Ornigukkiartornitsinni paasiartortarparput sunerluta, sulernerluta. Pisoqarsimatillugu Qatserisartut sakkortuumik pisoqartillugu. Debriefing ingerlassimagaangatsigit. Kingunerlutsitsisinnaasartut Kommune Kujallermi upalungaarsimanermut pisortap tulliata Otto Kielsenip oqaluttuaraa. Inuit ilaatigut soorunami qatserisartunngoraangamik aamma kingorna erniinnaq unissinnaasarput misigisat sakkortusimagaangata. Taannalu tupinnanngilaq. Taamaattumik pingaartitattunut maannakkut ilaavoq atugarisat kingornatigut aamma sammineqartarnissaat. Sakkortuumik pisoqartillugu oqaasinnguilluni annissueqatigiinneq defusingimik taaguuteqartinneqartoq Qaqortumi qatserisartut 2022-miit ingerlattalerpaat. Tamannalu iluaqutaasoq qatserisartoq oqarpoq. Ukiut siusinnerusukkut naammassigaangatta amerlanertigut angerlaannartarnikuugatta. Maannakkut oqaluusereqqaarlugit tamatta misigisimasakka oqaluusereqqaarlugit angerlartaleratta oqilisaataasorujussuusarpoq. Danmarkimi nunatsinnilu politiit atugarisaannik misissuisoqareersoq tarnikkut kingunerlutsitsisoqartarnera nalunaarusiarineqartoq pillugu pingasunngormat ilanngutassiaqarpugut. Nunatsinni pinerluttaalisitsisut sisamaaserutaat politiitut sulisimasut suliffimmit kingumnipiloqartitsivalersimanertik pissutigalugu napparsimasutut sulinngiffeqartariaqarsimasut politiitulluunniit atorfeqarunnaarsimapput. Misissuinermi peqataasut tamangajammik pisunik sakkortuunik soorlu ajutoornerit, imminut toquttut, nakuusertut, kinguaassiuutitigut atornerluinerit pillugit suliaqarajuttuusarput. Sakkortuumilli suliaqartoqareertillugu tamatigut defusing atorlugu oqaloqatigeeriaaseq Qaqortumi qatserisartut innersuussutigaat. Uagut kalaallit angutit misigissutsinik pikkorissorsuunnginnatta. Kisianni pitsaasumik maannakkut alloriariartorneq iluatigissavarput, taannalu oqaasinngortiterineq aamma angutini soorlu qatserisartunut amerlanerusunik angutaanerit pillugit taanna iluaqutaasoq defusing aqqutigalugu. Defusing ingerlattarnissaa. Tamannalu nunatsinni politiit qatserisartullu suliffeqarfiini tamani atugaalertariaqartoq Otto Kielsenip innersuussutigaa. Sinerissamut siammarneqassasoq ilinniartitaanermullu angisuumik ilanngullugu. Immikkut pingaarteqqissaarlugu sammineqartartussanngorlugu. Aaqqissuanngorlugu pinngitsoornani malitassalerlugu. Karl Larsen isumaqataavoq. Misigisimasakka imminut pigiinnakkakka allamut tusaatillugit oqiliallannartorujorujussuusarami. Taava kisimiinngitsutut misigilerluni, ilaqarluni aamma paasillugu nukitsiallannartorujussuuvoq kajumissuseqarnartarlunili ingerlaqqinnissamut. Sakkortuumik pisoqartillugu oqaloqatigiilluni annissueqatigiittarneq Qaqortumi qatserisartut ingerlatarilersimasaat Kommune Kujallermi illoqarfinni allani aamma ingerlanneqartalernissaa Kommune Kujallermi upalungaarsimasut maanna suliniutigaat. Perumi bussi ullumi pingasunngornermi ullaap tungaani ajutoormat inuit ikinnerpaamik 37 ajunaarput 13-illu ikilerneqarlutik. Bussi biilinut aporeernermini aqqusinermi 200 meterit sinnerlugit nakkarsimasoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Sí, como estás viendo, hemos armado Qatserisartut ajoqusersimasunik aallerniassammata allunaasat ningitsinermut qaqinneqarsinnaasunullu atorneqarsinnaasut sisamat isumagivagut. Qatserisartoqatigullu eqimattat Mujantumeersut annaassiniarnermut ikiuiartorlutik aggilerput. Perumi bussit ajutoortarnerat takornartaanngilaq. Bussi aggustimi ajutoorluni pusimmat inuit qulit ajunaarput. Bussilu alla illoqarfimmiit Limamiit Amazonassimukartilluni juulimi aamma pusimmat inuit 18-init ikinnerunngitsut toqupput. Perumi inuit 3173 missaanniittut siorna angallannermi ajutoorlutik toqusut Perumi pisortatigoortumik nalunaarsuinerni allassimavoq. Kalaallit Nunaanni ilisimatusarnerup suleqatigiissutigilluarneqarnerulernissaa siunertaralugu Greenland Science konferencemi sapaatip akunnerani matumani ilisimatusartut nunanit tamalaaneersut Nuummi katersuupput. Most people already know that these diseases, they run in the family. Ilisimatusartut Kalaallit Nunaanni suliaqartut Kalaallillu Nunaannik suleqateqartut Greenland Science konferencemi ullumi tallimanngornermut Katuami ataatsimeersuartinneqarput. Ilisimatuut 375 nunani 20-ninngaanneersut ataatsimoorput. Nunatsinnut ilisimatusarnermut attuumassuteqarput assigiinngitsumik. Taava ukioq manna All Eyes on Greenland qulequttatut toqqarsimavarput. Ilisimatusartut susassaqarfiit akimorlugit suliaqartut naapeqatigiinneranni nunani tamalaaneersut suleqatiginerulernissaat siunertarineqarpoq. Ukioq manna maluginiaratsigu assut nunarput soqutigineqarlunilu saaffiginnittut amerlasut. Taamaammat taanna nunatsinnut samminninneq qanoq ililluta nunatsinnut iluaqutissatut ilisimatusarneq eqqarsaatigalugu atorsinnaaneripput sammivarput. Suliniut Qimmermut ph.d.-nngorlaaq Manumina Lund Jensen peqataasorpassuarni saqqummiisussat ilagaat. Taassuma ukiuni arfineq-pingasuni misissugarisimasani ilaatigut Avanersuarmi qimmit nannunniutaasarnerat minutsini qulini aqagu saqqummiutissavaa. Pissanganalaarpoq. Tassa saqqummiineq pissanganartuaannarpoq. Nunatsinni oqaluttuatigut peqataasarnitsigullu ilinniartinneqartarnerput ilitsoqqussaraarput. Taakkulu ilisimatusarnikkut allaganngorlugit tammatsaalineqassasut ph.d.-nngorlaap pingaartilluinnarpaa. Inuit, kalaallit, inughuit, ilisimasaat, uagut ilisimasagut, siulitta ilisimasaat, kingornunneqartarami soorlu oqaatsitut, soorlu unikkaat. Tassani ila allattorneqanngillat, unikkaatut ingerlatinneqartarput. Greenland Science Week Nuummiinnaq pinngilaq, sapaatip akunnerata siuliani Ilulissani Sisimiuni kiisalu Sarfannguani aaqqissuussaqarpoq. Innuttaasut ilisimatusartut nunatsinni suliaqartut sulerineri annertunerusumik paasisaqarfigissagaat. Taavalu piumagunik aamma qanoq peqataanerusinnaanertik paasisaqarfigisinnaassagaat. Taamaammat siunertaraarput ilisimatusarnerup siammarternissaa nunatsinni innuttaasunullu qaninnerulersillugu. Ilisimatusartut suliaat soqutigigukkit Katuami tallimanngorpat ullaakkut nalunaaqutaq 10-niit arferngup tungaanut alapernaakkiartorsinnaavatit. Tamakkuupput ullumi nutaarsiassaatigut, aqagu taamaalippat nutaarsiasseeqqissaagut, qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarisi.